Sa Guàrdia de Finàntzia de Casteddu, in s'àmbitu de un'operatzione chi at bocau a pizu unu sistema de trampas finantziàrias, ch'at confiscau duos benes immòbiles de su valore de setichentasbintibator-miza euro in possessu de un'imprendidore de Cuartu, cundennau a bator annos e chimbe meses de recrusione pro peculau e corrutzione, acusau de aer picau finantziamentos illìtzitos dae unu fundu pùblicu de venture capital finantziau in parte dae sa Regione Sardigna. Sas indàgines de sa Finàntzia an iscopertu àteros fatos illìtzitos de s'imprendidore. A su Tribunale Fallimentare de Casteddu, in s'àmbitu de sa richiesta de unu cuncordau preventivu, at presentau datos frassos decrarande dèpidos de sa sotziedade pro unu billione e mesu de euro chi invetzes non fin beros. Sos finantzieris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro e de sa Cumpagnia de Arbatax, chin s'azudu de sa setzione aèrea de Casteddu, in su comune de Biddamanna Istrisàili ch'an secuestrau una disgàrriga abusiva prena de materiales de castas diferentes, fintzas periculosos, dae vascas de amiantu a estintores, gommas, belle chimbanta tonnelladas de materiale ferrosu e plàstica. Pro lu classificare sun intervènnios sos tècnicos ispecializados de s'Arpa Sardigna. Sa Finàntzia at cassau e denuntziau su mere de su terrinu, un'òmine campanu de chimbant'annos residente in Ozastra. Sa Guàrdia de Finàntzia de su Cumandu Provinciale de Nùgoro custa borta at fatu un'atzione de politzia ambientale a tutela de su territòriu de s'Ozastra, chirchende de iscopèrrere chie faghet custa zenia de atividade in mancàntzia de sas autorizatziones netzessàrias a dannu de s'ambiente. Su guvernu b'est e traballat peri pro su riscatu de sa Sardigna e pro azudare sa crèschida de unu territòriu in dificultade che a su 'e Nùgoro. Sunt sas paràgulas de su ministru pro sos trasportos e sas infrastruturas Matteo Salvini in s'addòbiu fatu custu manzanu chin su prefetu de Nùgoro e sos sìndicos de su territòriu. Una mesa in prefetura in s'ìnteri de sa campagna eletorale de su vicepresidente de su Cussizu in apògiu de sa candidadura de Paolo Truzzu a presidente de sa Regione, chi l'at bidu erisero in s'Exmè de Nùgoro. Custu manzanu an cunfirmadu chi sas infrastruturas sun istratègicas pro sa crèschida sòcio-econòmica de sa Sardigna e pro sa ferrovia in su 'e Nùgoro su ministru Salvini est puntende artu chin sa mesa permanente aperta in agustu de s'annu passadu coordinada dae su prefeto Giancarlo Dionisi. In Terranova si firmat sa protesta de sos agricoltores e allevadores chi suspenden su presìdiu permanente chi andabat a dae innantis de su batòrdichi de frevàriu e sun prontos a tratare chin sa Giunta nova e in sa mesa tècnica promìtia dae su ministru de sos Èsteros Antonio Tajani. E tando pro sas eletziones regionales pìnnican sas tendas e torran a traballare. A sutalineare s'issèperu est arribbada s'abba puru. Sos operadores como faghen unu bilànciu de sa protesta. Est istadu unu mamentu istòricu importante pro fagher bier chi bi semus nois puru. Sas normas sunu medas e in cuntrastu s'una chin s'àtera e su prus de sas bortas non nos permitin de traballare bene nat Marco Asara, allevadore. Lunis chi benit, una borta eletu su presidente nou de sa Regione, sos allevadores chi de custu sero an lassadu su presìdiu in su portu de Terranova an promìtiu chi l'an a apretare pro traballare chin lestresa. Su Ministeru de sas Impresas, sa Regione, s'Eurallumina, sas organizatziones sindacales e datoriales an sutascritu su documentu chi definit comente fàghere in cantu tempus sas atividades de sos impiantos de Portovesme. S'obietivu est cussu de torrare a aviare sos impiantos minimande sos gastos produtivos e energèticos. S'azienda difatis cheret modificare s'impiantu pro pòdere impreare bauxite dae sa Repùblica de Guinea chi diat permìtere de minimare su prètziu de sa matèria prima. Pro abbassiare su prètziu de s'energia, s'Eurallumina at a presentare a su gestione una dimanda nova de cuntratu pro su finantziamentu de su progetu de ammodernamentu e cunversione a gas naturale de sa rafineria. Invitalia s'at picadu s'impinnu de fàghere s'istrutòria. Pro su chi pertocat su pianu finantziàriu, sa sotziedade at a presentare a su Ministeru sa rimodulatzione de su cuntratu de programma sutascritu in su duamizaeoto e sa richiesta de pròroga pro acabare su programma nou de investimentos. Guvernu e Regione, isetande chi s'impiantu torret a partire, si sunt impinnados a chircare sa manera, cunforma a sa normativa, de azudare su rèdditu de sos traballadores chi sunt zai in securesa ca sunt picande sos ammortizadores sociales.